Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты ингӕнтӕ кӕй бӕрны сты, уыдонӕй иу у республикӕйы ветеранты совет. Ныртӕккӕ цы уавӕры сты ингӕнтӕ ӕмӕ цавӕр цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуынц республикӕйы дӕр ӕмӕ ӕппӕт районты дӕр, цӕмӕй аив ӕмӕ зылд уой Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ, уый базонынмӕ нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Русланы. Руслан, де зӕр хорз, абон дӕ не вдӕлди, фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг ссардтай ӕмӕ дын стыр бузныг. Руслан, дӕумӕ гӕсгӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи фӕмард, уыцы салдӕтты ингӕнтӕ дӕумӕ гӕсгӕ цы уавӕр сты? Кӕд хорз уавӕр сты, кӕд зӕрдӕхсаинаг уавӕр сты, уӕд цӕмӕн? Иу ныхасӕй зӕгъӕд нӕй, хорз сты, рох сты. Уый тыххӕй мӕ куыд сӕм зилынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ бирӕ хъӕуты ӕфсымӕрон ингӕнтӕ кӕм и, уым архайынц ӕмӕ кӕнынц, цӕмӕй зылд сӕм уа кӕддӕриддӕр ӕрмӕст Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕр. Знон нӕ къорд уыдис Мичурины хъӕуы, уым скъолайы кӕрты ис ӕфсымӕрон ингӕн, 200 фылдӕр хӕсты архайӕг дзы уым вӕрд сты. Ӕмӕ скъоладзаутӕ ныссагътой, мах дӕр сын ӕххуыс кодтам сирены бӕлӕстӕ. Уыдон, дам, уыдон, дам, сты уӕлахизы бӕлӕстӕ, уый тыххӕй мӕ, дам, Уӕлахизы бон куы ӕрцыди, уӕд, дам, ӕндӕр дидинӕг нӕ уыди сиренетӕ ӕмӕ уыдон ныссагътой, хъуыды кӕнын. Уый цӕгӕйдӕр афтӕ у. Зӕронд кинотӕм дӕр кӕсай, уӕд кинонывты дӕр, кадрты дӕр уыцы сирени. Афтӕ у. Ӕмӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ не мзӕххонты ингӕнтӕ сты Сталинградӕй суанг Францийы онг. Ӕрмӕст Украинӕйы авд хъайтары, Советон Цӕдисы хъайтартӕ не мзӕххонтӕй ныгӕд. Ӕмӕ ветерантӕ зӕрдӕрухс кӕны мӕнӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕ, нӕ фӕсивӕд куыд архайынц, дӕ волонтертӕ цӕмӕй базилой ингӕнтӕм. Мӕнӕ, зӕгъӕм, ирон аргъуаны пантеон зындгонд хъайтартӕ, зындгонд ирон адӕмы минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ ӕртындӕсӕм скъола, ирон скъола, уый Къостайы ном хӕссы, йӕ директор Сӕлбиты Иринӕ. Мӕ уыдон куыд зилынц уыцы ингӕнтӕм, иннӕтӕн, Стӕй иннӕтӕ дӕр, волонтертӕ дӕр, мӕнӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕды комитетон Баситы Марат, уыдон дӕр бирӕ архайынц, ӕрбацӕуынц махмӕ дӕр, афӕрсынц, кӕм нӕхи кӕм хъӕуӕм, кӕм базилӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Чи рцӕуы уазӕг нӕм Ирыстонмӕ, мӕнӕ йӕ фыды ингӕнмӕ, йӕ фыды фыды ингӕнмӕ мӕ куы бакӕсы, уӕд фӕзӕгъы, махмӕ, дам, афтӕ нӕу, махмӕ, дам, ахӕм цӕстӕй нӕ кӕсынц. Ӕмӕ уый хорз у, фӕлӕ йӕ дарддӕр дӕр кӕнын хъӕуы. Махмӕ ахӕм уынаффӕйы ветерантӕм рахастам рӕстӕгыл, ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыди Мӕнӕ мемориалы уым скӕнӕм, чидӕриддӕр хӕсты быдыртӕй нӕ раздӕхти не мзӕххонтӕй, уыдон ном ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уыдон сты 74 000 цӕгатӕй, 12 000 та хуссарӕй, стӕй 15 000 та иннӕ зӕххытӕй чи уыди, ӕмӕ ам Ирыстоны сӕраппондыл йӕ цард чи радта, уыдон. Уыдоны се ппӕты ном дӕр ссарын хъӕуы. Ӕмӕ уый архайӕм ӕмӕ Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ 85-ӕм азмӕ цӕттӕ уыдзӕни. Бузныг, Руслан. Куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй канд бӕрӕгбоны рагагъоммӕ, бӕрӕгбоны размӕ сӕ не рхъуыды кӕнӕм, фӕлӕ сӕм каст цыртдзӕвӕнтӕм вӕййы ӕдзух. Ӕдзух. Зӕгъ ма мын дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ фӕсивӕдӕн цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй разӕнгард, цӕмӕй сӕ разӕнгард кӕнын ма хъӕуа, мӕнӕ зилын сӕ фыдӕлты, сӕ хъайтар, сӕ хъӕбатыр фыдӕлты ингӕнтӕм? Ӕз зӕгъын, мӕ се хсӕн ахӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ис, мӕ иуӕй хатт фӕдис кӕныс. Уойыл 16 17 азы цӕуы, ахӕм зондджын, къуырыхон ныхӕстӕ фӕкӕнынц ӕмӕ архайгӕ дӕр кӕнынц. Уый тыххӕй мӕ сӕхи ахӕм бынаты не вӕрынц. Мӕнӕ, дам, ӕртӕ сахаты лӕууын ӕмӕ кӕсын цистернӕйы фӕтӕген кӕлы, мӕ иу дӕр нӕ бацӕудзӕн мӕ нӕ сӕхгӕндзӕн иу кран. Уынынц ӕй, архайынц. Мӕ иннӕты дӕр сӕ кӕнынц, уымӕй мах бузныг сын зӕгъӕм. Уӕддӕр кӕд ис мыййаг, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны мӕнӕй, фӕлӕ зӕрдӕхсаинаг дӕумӕ гӕсгӕ кӕм ис хуыздӕр уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын, мӕнӕ цыртдзӕвӕнтӕ нӕ республикӕйы тынг бирӕ сты, зонӕм ӕй. Фӕлӕ мӕнӕ кӕдӕм арвитис ахӕм адӕм, цӕмӕй мӕнӕ базилой йӕм ӕмӕ ссыгъдӕг кӕной хӕмпӕлгӕрдӕгӕй, къалиутӕй? Дӕумӕ гӕсгӕ ис? Уыдонӕй фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ госпитальни уӕлмӕрд кӕй хонынц, электроцинчы дӕле, уым ӕртӕ ӕртын 338 адӕймаджы ӕвӕрдӕй баныгӕдтой уым. Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы. Ӕмӕ стӕй уым уӕлмӕрд дӕр уыди, ӕмӕ уыцы уӕлмӕрд ныууагътой фӕндзай азы размӕ. Никӕйуал дзы ныгӕдтой. Мӕ уыдон дӕр ферох сты. Мӕ дзы ницуал и. Мӕнӕ ис ахӕм архайы йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд Алина Аккоев. Ой, се ппӕты нӕмттӕ дӕр ссардта. Ӕмӕ архайы, цӕмӕй уым вӕрд ӕрцӕуа цырддзӕвӕн дӕр, ӕмӕ йӕ бынат ын базилой. Алина Коева его тынг бирӕ фыдӕбон кӕны, бирӕ стыр бузныг ын кӕддӕриддӕр зӕгъын хъӕуы. Руслан, зӕгъ-ма, зондзынӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ ӕфсымӕрон ингӕнтӕм чи нӕ зилы, уыдон, уыдоны искуыд ивар кӕнынц ӕви сӕ закъонмӕ гӕсгӕ сын исты фхӕрд сӕм цӕуы? Чи сӕм хъуамӕ зила ӕмӕ сӕм чи нӕ зилы, уыдон? Мӕнмӕ гӕсгӕ, закъон фӕкарздӕр кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ӕфсымӕрон ингӕнтӕ кӕм и, уым нӕ республикӕйы дӕр ахӕм уыди, цыдӕр дзы Уым дам скӕнӕм, уым цыдӕр хӕдзар, ӕндӕр сквер, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Абон ды уый куы скӕнай, райсом дӕ ном дӕр ничиуал хъуыды кӕндзӕни. Раст у, хъуыды сӕ кӕнын хъӕуы. Хорз уыд, бузныг, Руслан, кӕй нӕм саккаг кодтай абон, йӕ уый тыххӕй рӕстӕг нын кӕй ссардтай ӕмӕ нӕ фӕрстӕн бӕстонӕй дзуаппытӕ кӕй радтай. Бузныг сымахӕн, уыцы фарста кӕй систат уӕлӕмӕ, уый тыххӕй. Бузныг. Стӕ ма нӕ телевизорӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, а изӕр нӕм уазӕгуаты уыдис ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан. Ныхас кодтам, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы салдӕтты цыртдзӕвӕнты уавӕрыл. Мах та уал хизӕм ӕндӕр хабӕрттӕм.